Jep, ég stóð þessu upp, ég mátti ekki gera það því við erum byrjuð hérna Það 2P Pog mættir á móti KR Manga í leik nr. 2 Núna KR inga Red Side Og það það sem þeim hefur að ganga best hérna í þeim leikir sem þeim séð af þeim Ég þá að tyggja, ég stóð þetta fram að borra En þetta var mjög afgreindi sigur hérna hjá 2P Tobi Tobi, announced rétt í þessu og við erum að fara að sjá nýja og betri hluti frá káningunum í þessu drafti þið tóku skemmtilegar, þú veist, þetta voru áhugaðar pælingar sá hann líka að taka master í funnel komp hérna í deildinni sjálfri, bara því miður gekk það ekki upp og þetta hérna virkaði svolítið döðadæmt frá fæðingu en ég rétt að klára overlay áður ég fer og kíkja á Ashley á draftið Nú erum við spáum að spekulurum þar alltaf lægum nægjum tíma eftir ennþá. Svon. Aðtíkarinn bannaðar út aftur senna tíkjarnar borunu. Káringar vil ekki fá að spila móti sig því að þetta lúkkaði ekki sinni pínulítið skemmtilegt. Ekki einu sinni pínu. Að fylgjóðs instalokkar inn af Tobi og spynu hvort að Káringar taki þá lúlu hérna aftur. Bæði þá til að rífa það af að fíli og svo líka bara þeir spilaðu sjálfur á þann og það virka alltaf lagið þetta og bara mjög pressið lengst fyrir að spila á móti. Kæsa, góða Kæsa, kemur inn. Ætlar að matsa hennan að fíli og við höfum séð Kæsu vera alveg briljant. En það var akkurat hjá Tobi og það Lulu kemur inn, ég rána með það ég, þetta það sem ég hefði vilja sjá frá þeim bara til að leið ekki að Fílius Lulu og Octopusn okkur er að tala að Fílius senn og Volibear eru með 100% presence í þessu móti það alveg góð og gild ástæð fyrir því ég mynda með það Guttormur, a.k.a. Not kemur hérna inn á botlinni fullt að sé sé já aggression hérna skur við sjá hvað þeir taka þá í restin að það Núnu snjóboltan alla flæða ég búið svarsir hérna í kvöld hann ætla að hlaupa rætt hausleys að kíkja á neittalegi að bönnið sístum fyrir þegar við mann rétt ég held að sér réttu mér jú, hún kom inn sem fjórðabann hjá Tobi og slapp í gegn þeir á hvað taka hann hérna Kali þá bóðstólum, Káringurinn ekki að keyra á hann ekki Mér fannst hún ekki að gera mjög mikið hérna á móti liði Tobi síðast alveg Spurning fór til banana samt núna Við vorum öflug frontline, þeir reyndum öflug frontline núna Við myndir kannski bara að reyna að halda að fíla þessu lífi og Nidalee getur alveg komið styrna upp á honum og reynda að bursta hann Kaisa getur komið fljúgandi inn hérna svo lengi sem er komið plasmastakkur upp Kali tekinn að þeim Þannig enginn kalli fyrir Nero eða græna slott. Ég aðeins að spá í hvað þetta ætti að taka hérna mitt á topp í kjölfarið. Mordefarinn sem leiðis. Það oft talað með mig að pikka Twisted Fate ef hinn pikka Fílios. Fara bara að bóttu drepan. Henda Gold Card í hann. En Sleepy Trouble Bubble getur líka alveg dugað til eða hún að landa því. Eða við bara hofverum alla, sér, whatever, ég skal hætti að tala. Nú það Abin góði, Wukong, ætla að kíka okkur, það getur verið Wukong fyrir ansi markað, faktíst. En við gerir áfyrir síðan niður og fara að keira það á það toppleiðinu. Ég geta flexað hingað samt sem áður, það er ákveð að geta flexað hérna í fjóra pikkunni til að geta þá last pikka í 15 og hann þessu skemmtilega upp. Tobi þurfum þá að velja eitthvað gáleitt hérna, okkur vantar topp og mid en þá fyrir þá. Hvað finnst okkur þetta? Sko, ég meina
Skatt of the Week getur stoppað apan af í miðu hoppi. Þú tíma setur að guðdómlega, engi pressa. Jæja. Herru, Tóbi ætla bara að vinna. Jax ætla bara að gera Jax hluti hérna á topplínu og spóla yfir KR. Ok, þetta verður rest. Gekka kún á sindrunni, það var eitt af svona hæp ykkur um hans, ef ég man rétt, ég held að Gekka kún á sindrunni, þetta er ekki flex, þetta er bara strong heiðalegt þannig að straight forward, við ætlum að spila þetta Það sem fyrst þangað Og tvistík hægt, kemur hann á miðuna, þetta er þá Nero að spila apan á top lane sem hættu grunni tjámsleitið smá stund En mér, já, þetta er Við líst vel á liði á káringurum, þeir eru með gott engage, þeir eru með ákveðs pipotans hérna í bóði Lulu getur gert tímislega hluti til þessi gates hérna alltaf, en gates er svolítið hart hjá Tóbi Nótalsing sem getur drestað með sig inn, þeir getur lent einhverjum boltum, annað hvort snjóbolta eða þá litlum bolta frá Sindru Og svo þetta getur líka bara verið klassíska Köttur segir bara, ok, let's go! Spinnar til að vinna flassarinn Það getur gerst En til þessi Lulu útlið til þess að halda þeim góðum Náttúrulega Kaisa hefur nú komið upp í Olfa sem getur stelt það í burtu og Disengage er alveg, I think Ég aðeins að reyna að sjá fyrir mig hvernig KR muni þá spila þennan leik Tóbi tóku svolítið stjórnarni hérna snemma Náðu náttúrulega þessi geggjaða counterviti, það var gullfallegt En ég ekki við sem að KR falli fyrir því aftur Svas hérna núna hefur verið briljant hingað til, hann hefur verið ógeðislega góður og þar til upp á ákveðu tímapunkti í síðasta leik en við horfum ekki á hann við horfum bara fyrsta leikinn, hann var geggjaður og tveir af þremur ekki slæmt þannig að ég ætla bara að sjá hann hlaupa henni niður runnið down, kemur snjóbolta mitt drepa tvistir feit er náttúrulega ekki sérstælega mópil með goldkart eða sjálfsög og það stoppar núna svolítið í sporunum missir snjóbolta frá sér, þú veist ef að tvistir þið verður óhaupin fara snjóbolta í sig Og ef hann ekki með flassa sig þá getur hann alveg steindauður af því að náttúrulega skattar það vík yfir í snjóboltan þá, þú ert ekki að lifa, Sindri komin í lega 6, þú ert dauður Þannig að TF meira að leitast eftir sko að kíkinn er að botlinnið, strepa hann að Filios Það er eina eiginlega gallharða sé síðan að hann var til að stoppa hann af Það er góðkvæðið Vistu ekki að pólma fann en já, það er ekki dópaslega reliable að meira bara sé síðan að hrafinn á botlinn er að drepa Filios stoppa hann á þannig Come on Rímek Álfasteinn á ekki kæsu Ok Við bara býðum þólumóðir, þarna til undir Við höfum séð neittilega spilað í tildunum áður og þegar gengur vel, hann gengur rosa vel þá lúkkar hann óstöðandi og hún hoppandi að skoppa þannig kemur yfir einhverja veggi sem áttir ekki vona og bara börsta því og steindur, hún tekur öll objektið, hún tekur öll kampín Og svo höfum við séð ofmargar leikið þar sem að hún gerir ekki neitt. Hún ætlar að hoppa inn, hún dreipin bara. Henni lógað. Vonandi er þetta ekki þannig leikur fyrir kamaríkana, vonandi. Ég bara pínur hættur að Tóbi sé með tóli hérna til að snowballa, bókstæðlega snowballa leiðin sín, snowballa Jax, snowballa Sindru, kíkja bot, snowballa þeim,
að fylgjast nótulegis þau veist, þeir eru með tónlega myrka fólk en þeir eru með grafitum í kjölfarið á öllu sem að nótulegis býður upp á nótulegis alltaf með 3 CSE þegar hann kom í level 6 og svo kemur grafitum í þokkabó til að læsa algjörlega niður, þú farið ekki að hreyfa þig þú farið ekki að ímynda þegar þú fáir að spila leikinn og snjóbolti kemur hann í byrjunarleiknum fyrstu 10 mínútunum til þess að tryggja það að leynin verður svo bara sjálfbær sjá hann sig sjálf ef að Kuhn nær yfirhundinu Twisted Fate þá Twisted Fate dauður ef að Jax nær yfirhundinu á móti Wukong þá lítið sem Wukong getur gert það alveg að muna minna kannski þar þegar Sindri áttúrulega svona minnst skemmtir þessi tjampin á þessu rifti í þessum leik þegar hún alltaf getur bara börstað þig 100 úr 0 þess að þú fáir, þú þarf ekki að hitta hlutum ef hún komið nógu hátt yfir þig jafnvel, orð, erfið Þannig að það svolítið, þetta ég ætla að setja sér svolítið batti núna milli hauslaus og svarsís í þessum leik Það mín tilfinning að það séu hvernig junglarnir munu spila þetta, hvernig þeir munu fara Ég sé að Octopus sammála mér, yeah, awesome Það alveg mjög grimt að vera með Hafdal hérna í heila umferð og svo hverfuna Það þarf ég að virka klár, það er ekki mitt hlutverk Mitt hlutverk hérna að vera sætur og tala hratt Ég get reynt að vera gáðaður en það mjög erfitt Við tölum áðan einfalda tínkompið Mér líður eins og Tóbís ég bara með mjög einfald streitvóra tínkompið hérna Káðinu þurfa að spila þetta svolítið Það svona meiri pressa þeim að standa sig Og svo líka þurfa Tóbi allir fjólubláir Nefnum nótulegis Og hann eru sjónum og sjónum er stundum fjólubláir Þannig þeir eru með lita þeim að hérna Það pínifi Þegi þið flati Já Svasir spila bara kengum mitt Slekkur græn slot, græs slot, færi ekki alltaf bot og ef hann alltaf bot þá bara að veikari heldur nætt að vera Aphelios og Kitty Aphelios sem Kitty og Desu snúi sig bara við gerir það triple killi, GG Game is easy, klára þessi seríu 2-0 Og á hinbóin, Cutress, Fítar, Deiri, Minions, Tvisvar, Wukong er ógæsta stór, Wukong, Terrorbot og Bot, ásættu þessi feiti, taka Triple Kill, taka Dregan og Snjóbolti fyrir að staða því á þeim. Svarsir hleypur getur gert þetta á Nunu. Og flassar henni í Barón Pit er reyna Smite Consuma, feilar því og svo tapar þið. Það þessar tvær útkomur sem getur gerst hérna. Við munum þetta þegar þessi hluti gerast. Brown to Purple Gradient hjá Káir Já Twisted Fate náttúrulega skemmur þetta svolítið Twisted Fate í svörtum samfestingi, það ekki? Já, ok, svart brúnu Svart gildu Þetta mjög mikið á þetta spá í lita þeim mönnum á kombóan Svo þegar það ekkert betra að tala Nei, ég held að þetta sé að þú smiðu hvernig leikur eitt fór þá líður mér þess að Tóbi sé að fara að taka þennar leik líka Mér þess kompa er bara mjög fínt Rock Solid þeir eru með góðu tema þeir eru með Aphelios 200 ár, eitthvað Það pínur þetta snúið fyrir Káringar komast upp að Aphelios það alveg goldkartið sem mun hjálpaði með það þú veist þegar á lockdowninu Það ekki engin Lulu Káringar náttúrulega rifu Lulu af Tóbi í pick 2 Þannig að ef þeir komast inn að Aphelios þá geta börst það niður temmur auðvitað meira segja og þá þeir eru samt að díla við Cutress en ef að Cutress undir þá líður þeir miklu betur út og Sindra náttúrulega klárar kuldan sín og það reyðsast að þau og úlunarbólinn á meðan þannig að já,
Þetta er ekkert eitthvað, þú veist, þetta rítur alltaf út fyrir kamerina. Þegar þeir hafa þessu kombo sín, þeir hafa sína sterkur tjampa, þeir bara, það meiri samt pressa, eins og ég sagði hann, meiri pressa þeim, að klúra ekki hlutunum snemma. Mér allavega, þú veist, ég myndi vilja, ef ég verið þeir að myndi vilja vera yfir, auðvitað vill maður alltaf vera yfir, en ef þeir eru 5.000 kalli undir eða eitthvað, á 15-20 mínútu, það vont. Það þeir eru ekki með eitthvað svona surefire, við skulum get vel en leikið minn. Nei, nú, Það eitthvað vantar eitthvað meira, þú veist, þið þurfa að vera annarkvort jafnir og í rauninni myndi maður vilja að þið varð liðið sem varð yfir, svona just in case. Þetta var ekki rétt takki. Eins og sjáðið, þá erum við að lótum leikinn. Við þökkum músinni minni kærlega fyrir að gefa upp öndun og íta taka sem hann ekki verið í þá. Það falla gert af henni. Crowdfundið fyrir nýri mús hefst á miðvikudag þegar næsta mót byrjar. Liðið fíla að vera redsend. Flatra stað fyrst að það, Tóbi voru með sætseleksinu leik A sem þeirra kamerakar voru með sætseleksinu núna og bæði liðin kjósa það að vera Bæði liðin kjósa að vera rauðið megin í lífinu kamerakarinn vilja hafa heila alltaf vilja frekar vera þar ef að minni mitt ekki síka mig Það engin 5 stakk hérna hjá okkur í dag seconds until minions spawn. Mér minnir það, ok? Mér minnir það, en ég man ekki hvað ég borðaði í matinn í fyrirtag, þannig að ok, ég ætla aldrei aftur að tjá mig um eitthvað sem gerist í fórstíðinni því að minni mitt svona minnstir reliable hlutur í heimi. Ég hitti manneskju daginn. Ég var úti með börnunum mínum og reyna að halda þeim á lífi. Þeir eru pikkan einhver öxlana mér. Ég horfði fram hann eðan og eina sem ég veit að ég á að vita eitthvað hann þú veist það svona eitthvað pínukunnlegt og hann heilsaði mér eins og fyrir sem góðvinir og ég var ég með honum í HR vann ég með honum vinn ég með honum núna ég hugmynda það, minni mitt drasl mér tók samt að spjalla við hann ekki neitt í 5 mínútur og haldi upp við flekkingunni að ég vissi alveg hver hann var 10 stig á mig, takk fyrir það Við vorum að nefna junglarinni pressa á þeim Það jettiinn á móti kisukonunni Það pressan á þeim hvernig að gera betri runni Hérna í byrjun núnu Búin að taka 2 kamps, komin mögulega vel 2 gang Þetta bara að kíkja á Nitali Svasir ætla að sína okkur hvernig á að counter jungla Það lein level 2 gang hérna Snjóboltinn, löngulegina Blessaður, skattuðvíklandur, Kristoffs Næra dodge þetta Og flassar í burtu Svasir, þú ert ekki með snjóbolta Ég kalla þetta full bjarsýnt flass Hjá Svasir Það var engin leið fyrir hann að henda út drútt síðan við bókstala ekki með abilityinn. En að slóskiptunum verið ánægð með það alveg. Það munaði engu að þetta hefði ekki verið killin að hjá þeim þegar ná ekki tjena stönnum sinni snjóboltin hitt ekki í mark. En... Ballið alltaf byrjað, tók ekki langa tíma og þetta líka það sem að sá sem við viljum vera að gera hérna, kíkja á miðuna að ganga. Sjáum plays að frá káringunum, neður og komin til að kíkja blábu þegar vita að hann ætti að vera í því núna út á gangurinn á miðjunni og hörstu líka komin sem leiðis er leveli yfir svarsýr, það consume og smite á móti 2 spilunum káir, nær hann að taka þú komstir í burtu, hann nær náttúrulega ekki með flassið smætið dugur ekki til, red buff yfir á nýra angeló, 400 kall yfir á nýra angeló þetta var blóður refsingiða
Þetta þýðir að svarsýr er langt á eftir. Það þarf að býta að reisa upp í spánum. Við erum að sjá þetta snjóboltinn og Harold er svo líka komin inn í gangi. Það erum fullt af fólki inn á miðunni. Boltinn lendir í þetta skipti græslu og steindauður. Allt getur varla klikkað. Gefur bara killur rétta mann. Það Desu sem einhvern veginn tekur það. Hvernig í ósköpunum? Flott, flott, flott. Sjáum bara Desu vera huge hérna og murka Alex Wallerstein. Ég til í það, skellum okkur í það. Nú vita þeir að sá sér hérna botlinn, hann tók upp dræpaði fram hjá Wardunum, þannig að Nero getur haldið fram að pushja Kötus undir turninn sem hann njóta lífsins því að hann veit að það enginn að fara að koma að refsanum einhvern tímann á næstu dögum. Jax, náttúrulega þarf að gefa svolítið eftir hérna í byrjun. Það eru þegar ætlum við fara ekki þetta í hús, þá verður Jax að þessari meðan það er eitthvað almennlegt orðið vera. Jax er bara einn af þessum tjöfnum. Hann er einn af þessum tjöfnum. Við sjáum að Kitty og Desu eru að setja frísi hérna á botlinu og reyna að halda því gangandi á meðan Hormaster púsir inn. Ekki hún hefur sex þá. En stytti stólpum við það, það ekki eins og á önnur lanes. Þetta frýsir algjörlega brotið, þetta stórt veif sem núna pushja inn. Þetta svona staðar sem ætti að vera pínandi stressaður ef að maður vissi ekki alveg hvaða leveli TF væri komin í. En þau getur pushjað sér inn, þetta stórt veif, þeir vita það alveg styrna að Alex vera mjög upptefnið að díla við það. Og þeir fá því að ríkóla hérna friði nemað Álfur Steinn neglut einhverju til að róþólandi. Smá white seeker í smett á einhverjum. Það kemur ekki, þeir komast neitt í sín, þeir fá að bakka, þeir fá að rísa til veifinu. Ljóttun horfður að helviti sáttur með það hauslisleitt einhverju topp. Mun finna svar sem hugsaði í djunglunu. Já, þú veit yfir ennþá, kíkjum á það faktist, þannig kísum kominn. Flati í djunglið! Flati! Snjóbolti. Fleiri boltar. En Desu kominn líka sömuleiðis, það reyndast góldtærðinni yfir á Kún. Kún var búinn útlað, var búinn að skattu þetta víka, þannig að það var ekki mikið meira sem kom í kjölfæri Nero líka með algjör prioritinn á topplein. Köttur sér alltaf undir turni, pikk fastur, hann þarf að vera það, eins og er alltaf. Og það þýr að Nero getur komið að pakka liðið sitt upp og hauslis kemst upp með þessar hluti sem hann nýttalegi þarf í rauninni. Hún þarf svolítið að fá þetta back up af því að hún getur verið svo mikill bully. Hún getur verið svo mikill bully en þá líka, þú veist, þá er hann að gera hluti sem eru svolítið riski í nema back up í sitt stað og það er algjörðið staðar eins og það er. Horrormasterin líður ágætið hérna á móti Kún. First item, Mörk Treads. Já, já, af hverju? Það tekur kill potential alveg frá Kún. Fokkal mikið og það þýr að hún er líðið betri enn mitt og kannski fleiri tekið fyrir hann Ashley Roma, jú, þetta hægir auðvitað á Appian hans en jú, jú, ég er, I'm down. Sure. Þetta er ekki optimal, þá þetta farið í Bungie's veil. Hvað séð? Megatron Claw, blum, blum, blum. Ekki hugmynda, ég kann ekki sterk fyrir hana. En ég segi bara vel gert, ég veit hvort þú hugsa hana, veit ekki hvort þau rétt hjá þér, en ég styð þig í því. Og þessi yfirhönd sem káringar hafa hérna þýðir það að þeir fá að sneika dreikunum nokkuð auðvitað. Næsti dreikin er innförðanir, við erum að fara að fá Mountain Soul Boy! Eða eitthvað skemmtilegra eins og Ocean, það er búið að fá hérna sem nýta Mountain alveg leiðan ef það var að Desu. Hooking kemur nú yfir og kegl sjáum að allt CSI festivalið því gefur út. Hún getur mögulega klandrið því það er eitt stykki TF komin í teleportið. Það er eitthvað kólkrandrið samt. Death Charge dugði til. Það er nógu mikið á þeim og
Já, þetta var Exhaust fyrir ekki ígja mikið og Exhaust og teleport meiri sér, þannig að þeir lítur að sáttu það þeir ætla bara góa aftur byrja engu vinningu fyrir því að TFM teleportið út frá ultíunu góa bara inn þeir svo komið kill númer tvö af hverju ekki yeah stóru supportanir í þessum móti maður Núna fáið við sinni þöggs ég Destiny þegar koma þrý hérna Neður líka koma í baklinn, þetta verður fullkom út í fyrir hann Þarna kemur hann spinnar, hendi svo sér upp í loftið Og köttur sem það hendi sér og kún er svo ló munn án kursur í burtu En það samt undir turr sem kannski ekki verið að gera mjög mikið fyrir hann Haustur sem koma nættur hann blansar inn til að byggja okkilið Og það meira nóg Unleashed Power dugir ekki til það vantar miklu meira AP heldur þetta til að hún geti burstaði úr 100 niður 0 Og Kötturis allavega náði að tryggja skellurinu En þeir missa samt tvo þarna fyrir þetta og það KR sem að stýra læstinni eins og Kötturis getur alltaf tryggt sér tvö plates og wow, heyrðu, flati Þeir nú að missa þetta axlinni top En það rétt þar axlinni á mitt líka Kötturis góaði bara inn á apaköttin Hann kemur stönni, þetta ekki flóki, rúttið mun lenda hérna, græsla og starfplassið veginn Þannig faktist rúttið mun ekki lenda Kötturins er svolítið hótaðan top lane og það er svo svona dett í gang Það með teleportið en það neyra sem komur sitt á undan hérna vera að bakka út fyrir vinningu fyrir því að TF Já, það finnst að við að TF með henni, þannig Ég ekki alveg, skal ég býð eftir útfinu frá kit að það góð aftur Býð eftir þetta byssunum Það með grafatum Núna skal góða grafatum nákvæmlega af fíljós Hvað getur ekki gert? Þú ert með notulus á leininu og það samt að fíljó sem að setur upp gangið hann flassar inn og rútar Því að af hverju getur hann, af hverju ætti hann ekki getur rútar, af hverju ætti hann ekki geta lifestyle eins og trittum maður eða njúkaðið með miljón chakrams og fara á törfið sem setja niður Ah, fíljós Fíljóku champion Þið sjáuðið Takk hans þessu, skemmtilega takk ég þöggs í þessum skósinum þannig að Hún þarf nú að vinna fyrir þennan á drepan Ég bara team mörg dreads, ég bara mjög saman á sig Hvað þetta þess, kemur, líka með skellunu Skalli því glendur þetta ekki, en þetta stönnming er eins og er Fullt af boltum Næra hann að slæpa í alvörinu, nei Hún næra svo lokum einu og taki í viðbót Og tíminnir þetta að teka skellunu, kitti skal fallin á bollinu Það þurfti bara þrjá til teleportar frá niður og það þýðir að Skellum getur farið inn á nokkuð umkvæmst þessi niður miðjunan Þeir násætt ekki turnunum held ég Nei, ekki eins og nærri Það er eiginlega við að nota skellunu Svona snemma en þurftir hann að gera því að haustu svarin að hóta þeim Og hvað setur kvættir sem ætla gulli? Þetta ekki ígja mikið dregið þar komum upp, hann ekki með teleportið, hann alltaf þátt í dreganu þá þarf hann að bakka Getur gert það núna Kannski vilja það bara leifa kárið um að fá dregan en þannig að það svolítið vont að vera að spila núna og kontest ekki drega En þetta núna sem munast í 40 sésum og eftir hauslösum Það var að vera spáið að maður geti justifyða nýtalipikið, ég held að sé justifyð Hún búin að gera gríðalega góð hluti og núna var þetta búin að fá að taka þátt í leiknum og það eru káningar sem eru með stjórnina Kötturis fastur top lane niður og mér sem komið náður til staðar eða starf og svarsir það frá sjá þetta smá stund að drikinn farinn hann þarf að reyna að ná þeim næstu það bár okkar Og Bárusál heldur góð og það því að Kárir eru komin líka tveimur skrefum nær því að fá hana og þá pressa á TPA að ekki leiðum að fá mikið meira Just
Jónbólti niður hérna, running down með Disco Nunu. Og við sjáum það, hann ekki í beinlinni sem ég takki kallinn. Hann gólkart mun lenda þetta, no, ég held ekki spjótið samt. Óhefileg fyrir svarsi poppa últinni sem stóð kyrr. Þegar spjótið kom fljúandi neglir í hann tönununa á hauslausum. Og Flati er mikill fanbói yfir Nidalee. Það var hans go-to champion í alveg mörg ár. Keriðið mikið að miðinni þegar það var ekki alveg þing. Það hlýtur að vera nokkuð hamingjusamur með að sjá Nidalee að gera góða hluti hérna. Þetta var DSO að láta grípa sig. Kemur þessu sjáttan sýtist mér. Þetta er alltaf annað leikur fyrir Kánan þegar lukka mikið örugari, mikið sterkari þegar vita að þeir komast upp með þessu hluti. Þeir eru bara góinn, talandi og góa inn, köttris í klandri. Rétt sleppur undan. En það mun ekki mikil að hann væri döður en hann getur út að teleporta aftur topp lane. Það ekki mikið til að slást við nefn og bransi skelfun og það alltaf að fara topp aftur. Sérskilega með svar sér hann nálægt en það verður störa plani. AP ætlar að sleppa í hinóttuna en svo sem reddir til að taka mótunum yfir vegginn. Og hvert fyrir nú? Þetta verður algjörlega grófara, er með flassi sitt, hendur sér yfir en boltanir munu koma, þetta hlýtur á nóðun, Least Power kemur út, það samt dugir ekki að til Kún tekur þetta samt að lokum, einstig í dagspyr, klárar málið Það var að pína okkur, en það komið tíma fyrir Kvötters núna að kýlana turn aðeins segja bonk Þetta er snart að gera það svo feint það vel og skellinu líka bóði Klonk, klonk, bonk. Þetta er ekki alveg leikur sem að TP vildi fá hérna. Þeir eru ekki svo langt eftir en svo voru maður á auðvitað með drekanana. Kemur sem þetta spánstum því Death Charge farið út álasteir bara hleypir burtu og þeir svo komið niður í hálft líf nú þegar álasteir langar inn þessi húk átti engan rétt á að lenda og vælgurður þar kom út á móti þetta fullt að tjakra sérna en inn kemur Gravitum og það spurning hvort þið býðir bara þar til að Death Charge Dredgeline í bóð aftur Desu Elo og Nero lappitúr Þeir eru bara rótir inn á milli leina eins og trilltir menn. Núna Nero komin bot. Þá ekki lengur gaman eins og það til. Cyclone ready. Ég held að Káur ætla bara að reyna að brjóta niður hennar turn. Fá fyrsta turninn í leiknum. En turninn mitt og turninn top hanga á blá þræði. En grafatíminn er búið það getur gert svo mikið til að stoppa af henni þau turninu það byrjað að rúta hennar Nero ferinn, Cyclone kemur út, horfið á lífið á Kitta, hann farinn inn nákvæmlega ekki neitt hann nær ekki að fíljósa, Kún kominn, hittir ekki Skattuðuvík, það frekar stórt, það frekar vont og hauslaust nær að loka bara herklingandi dauða, Alice kegst stofvotsar síðasta törnskoti beint inn í snjóbollan, en ég held ekki að það getur gert neitt þetta svar sem að það verið ennþá lífi Og nauðslega ekki mikið lengur og því kemur út, þeir þurfa bara að hitta smá í viðbót Hver að fara að tanga þetta? Það álásteir, þeir gerir þetta ógeðslega vel og taka killaðlókum, taka turninn En droppið á topplinn á þess að taka niður fyrsta turninn, þöks í skerfuna hérna Til alla að koma kuttunni yfir á þá en Já, ég veit ekki alveg Sikisi, emmi klær Drikki nr. 3 er komið til 30 sekundur og ég bara spá og spugular hvernig þeir ætla að ná að stoppa þetta af Nero með teleporti sitt upp og minn sig bara á miðunni Já, TF hérna til á topplegi með spellbookin sinna Ég veit ekki, ég gefi hugmynd hvað tæmurinn á teleport fyrir hann En ég vil bara hann geti komið nokkuð tæmlega rætt Hann getur bara bakkað og ultað inn auðvitað Og þá eru káfinningar mjög auðvitað með alla 5 meðlumir sína hérna Nefum hann alltaf græsla stey Það getur oldið Valdið usla jafnvel Ollið usla Jesus, klukkunum hann margt Hann ætlar ekki að gefast upp Ég held ekki að ná þessu eða hvað Fær horfast eftir að flassa samt í burtu Og þessi eltingarleikur Þetta trade Ég ekki vissi að það verið vörð Þeir ná að taka köttrus En þeir missa drekan
þeir komast ekki soul point og ef ég köttur síðan þá ég bara ótrúlega hamingi samur þú veist, jú, þeir þurfið þrjátrekja viðbót til þess að ná sálinni en þeir haldið sálinni frá káveringunum þeir fáið ocean sem fínt þetta getur svolítið minna máli núna þegar líður á leikinn en samt sem maður fínt smá misti kannski hérna hjá káver Allavega eins og Sjáum hvað það náttúr getalega hauslega sneglisir í Maddie Eisenum með nýju stakka dagstilinu þegar Það lítur að glæpa hérna putra Í volfin hjá Álfarsteinu, kíkjum á Álfarsteinu, eldsnöggvast Jep, við kannum því að reyna í volfin komið í hús, það mætti bara pínum pónsið og takk spýtum viðbót upp á að Supercharge verði Supercharge En skulum sjá hvað gerist hérna þegar þið farin að kitta, þeir haldið sér konar að grípa hann, þeir eru neglisinn og snjóboltinn fór löngu leiðina Þeir ætluðu að reyna að króa það af en Álfarsteinn og Alex fóru bara inn nelduðum yfir og svasir getur lítið gert Þeir eru fjórun á botninu, káverkurinn eru út allt og doppelkillunum komur á Álfarsteinn, Álfarsteinn ætlar að keri þess að lest hérna í fremstu vílunni Kún í klandri, Kún getur lítið gert nema bara drepist og þetta bara reversið á leik 1 Jesus Þeir pinga barunni, þeir ætla að góa Og það þarf 200 ár hérna til þess að stoppa þetta, þessa barnatýrðun af Ímyndaði mér Það svo lítið annað sem að Tóbi gera Kún ekki að fara að bösta neitt Kötres ekki komin að stað sem að vilja vera á hann komið Triforce, jú, en það vantar meira upp á En það þetta svolítið núna á að fíli og sem vera ósengjarn En við sáum þarna bara hvað hann getur stein drepist Og þetta var fett álfarsteinn, þú veist það var tveir, einn fyrir þetta, nú er það fjórir eða fjórir Það samt ókvist að fett nýndarlegi, það sterkur Wukong, það TF sem getur gert viðbrostum ekki skáða þig Og þú ert ekki með Cleanse, þú ert ekki með QSS Þú ert ekki með góða leið til að lifa, þú ert ekki sem er Flass, þannig að hann þarf að spila varlega núna Þar til það komið upp og þú veist, úi Herru, það komið með Jess Hauslaus, Kisan, að lesa bók Eða að lesa Tóbi eins og ofna bók Ég veit ekki hvernig við erum orða 6 og 5.000 yfir Sko Núna stað þannig að káarinn eru svo viðbjóðslega sterkir Kaisa komin online, bæði Ólafinn vætt Ok, hún með þriðið að sjöður, hún ekki verið að ná þínum Hún skellir sig í api, hún þetta bara nasjús Gætur hún Ok, sjör Allavega, þeir eru með volum, hún með volum síðan, hún viðbjörsla sterk, restlandi viðbjörsla sterkur, nýttanlega ógeðislega viðbjörsla sterk. Það svo erfitt fyrir Tóbi að reyna að ná einhverju pikkum, reyna að gera eitthvað því þeir eru svo mobile káður, þeir eru alltaf með tvistið við Destiny. Þeir eru með aban hérna sem með, maður veit aldrei almennilega hvar hann er alltaf einhver rómandi, hann búin að botlinn henni ekki að leiknum. Og ef þú eftir að ná þessu pikk, þá þarf það að ná að börsta eitthvað niður, þá sjötta hann og beila svo. Því annars komið hinir og drepa þig Þetta að Filios Þetta á þurrlega eru fyrir hans þetta samt fyrir Filios Við sjáum hvað gerist hérna Hvort þið getur náð að halda rínunni Mér og er fastur topplið hindur fullt af tjakams Þetta svo sængjant Dreki númer fjögur Þetta ætti að vera drekin fyrir KR nema að svara sinna á einhverju mirakjölu stíli og það samt Það bara að gera þrjú í röð Það bara að gera þrjú í röð Eitt samt nóg til að hæja á KR Til að halda það frá þessu En Það þarf það að vera sakalegt Kárugn eru hérna flestir mættir Þeir eru allir í kringum drekan Máramæstur eru reddi, hann verið sem smite tilbúið Til að hjálpa til að kontesta
Hann þetta verður ekki með, en það er enginn að fara að gera neitt í þessu, þetta bara þriði drekinn kominn og hann yfir að kána eitthvað fyrir einum dreka fara að fá sálana, einu dreka fara að vera ódrepandi ekki að mann eru fights og það svo erfitt, þú reynar neglega hann alveg stein drepa hann, hann úlftar í burtu hann fara skjöldið, hann verður ósynlegur, hann fara vælgróth og svo bara hílar hann upp Það engin Morello hjá Tóbi, það ekkert executioners það ekkert effect sem stoppar healing þessi sál verður huge fyrir það Pínu þannig að Káir gætu færi bara núna bara brútforsaðan 0.1 Þeir eru með kæsuna, þeir eru með allt til að hann bara hverfi Það þetta pínu riski þú veist þótt að svarsins í tveimur lögur myndi þá eru með consumer sitt en þú eru með dobbur smite þannig að, go for it Neiða til að koma í ykkur snúðu svo bara sprengi á það eru þetta svona, það risk sem þarf ekki nauðsynlega að taka Ég getur ekki bara að spila þannig rólega leik og hægt rólega hundsir pick beðið fram að næsta dreka og þá verða líka Tóbi að koma á slást þeir verða að koma að testa og þá fær hann að fight sem að þú vilt kannski fá alveg frítt Millivegurinn sá, sita bara niður að vorta ná vissi kontrolur kringu baróni, leitað pickum einhver þarf að koma að kíkja, einhver þarf að koma að sjá eru þeir að gera barón? Ef hann að picka einhvern af þá barónin frís Klonk segir abinn alveg stærri staf heldur við tjáks ekki það stærri stíðum vali þeir gefast bara upp aðjá, let's go börstum hann niður á 0.1 við erum með vissum kontrolli við vitum að þeir sjá ekki neitt við núna verða Tóbi að fara að kíkja þetta samt sem áður þú veist það var ólítið búið að breytast hjá þeim þeir fá plönt en þeir getur kíkt yfir Destin kemur út en það sem einu sem sjá Baron farinn þeir drá bara 0.1 Fóbarumitt En farbefið mætt gullið sem því fylgir komið í hús líka þegar geta neitt að fara núna að brjóta niður einhverja turnum og yfirkliðið hjá Tóbi ekkert sérstaklega mikið nema kynni sem reyndið byssunar Hann ekki eins og orðin það fett Jújú, Hurricane komið Það meira til Það bara hálf leiðir að bera saman að hér á liðunum því að það lítur miklu betur út í Káir Gaman sett að sjá að Káir hérna að halda sinni leiknum Haldar sinni í seríunni, réttar sagt Það ekki rétt að segja þessi haldar sinni í leiknum Þeir eru að rústa leiknum Þeir eru ógeðslega langt yfir og það sér góð 90 sekundur í það þeir geti gulltryggt af Það eru að binga bóðlega hérna þeir ætlar hérna Þú veist þannig að það var með opastu gaman að ná brjóti upp hérna innbytur en þeir eru svo gulltryggðir hvernig sem fer í þessum þrega fight að vera með bara buffið, vera empowered, vera svona langt yfir að á ekki vera leið að þið geti tapað þrega fight en á að vera ekki alltaf það sem gerist Tóbi hljótur bara að vera pínu sáttið með það að það að fara mikil tími í að bara dansa ykkur við drekan og þessi gáir að vera örlítið og varkarur Það samt týr tvö turn á miðjunum sem var hægt að brjóta sig þú veist það minningur sínum right now Þeir eru svolítið í þessum vision dansi bara Ok Æjá, þeir með kontrál þessu Rópar enn að komast upp í level 16 fá rang 3 af Grandmaster Smite En hann mun þurfa að koma að teleporta Hann mun þurfa að koma að gera eitthvað í þessu En klukkan að tefa 10 sekundur í dregan Ef þeir eru að fara að baka þá þurfa að fara að baka núna Nero að stað, hann ready
Það getur einu farið yfir hvenær sem þessi dreki áttur að gufa upp, sko. Svarsýr þarna hér megin. En það mætti alveg hugsa að reyna bara að flassa inn í pittin og smæta konsjúman. En Káur akkur að draga hann út. Hann þarf bara löngu leiðina, þarf ekki að komast upp honum. Horfið á lífið á dreganum. Bless, vinur. Jajá, Svarsýr, allt of seint. Horfa sálan að fara hérna og vonir Káur ekki að það Destiny komur að stað þegar það reyna að ná að grípa Desu. Þeir eru allir komnir í hann hérna. Ég taldi 5, hann var út á klóninum. En grípa þarna og Tóbi lítu eins og illa gerir hlutir á kanturum, geta ekki til þessu gert, missa mann. Það ennþá bara buffi gangi hérna í smástundu viðbúð, þeir geta keirt niður þennan turn og þeir eru basically ódreifandi núna í tímfætunni nema að eitthvað færi hryllilega úrskeiðis. Þetta bara leikun, þeir eru bara að klára þetta núna. Býtur þeirra, hvað keislan heldur áfram? Boys! Boys! Dudes! Ok. Boys! Ok, by the book. Álvarsteinnir mitt. Mun koma að djörnir til smástund. Ekki ríkóla. Þeir eru búin að grípa einn. Sjáu lífið á honum. Það skiptir engu máli. Þetta ekki sem velkóðu, þetta bara skjöldur. Já, ok. Það engin horið eiga káir. Farið heim til ykkur og kaupið ykkur eitthvað. Sitta ekki á smá gulli? Erum við að mismuna? Þið sitta á fullt af gulli, farið heim til ykkur. Núna, snell. Þeir eru að fara að bíða þetta eldur kemur. Skulda safe. Ok, faktist barón kom upp eftir eina hálfa, þannig að það örugglega pælingin bara að bíða þetta barón kemur upp, taka sama dans. Og þegar barón dauður, þá nota stutt í að eldur komi upp. Og þá festust við í lúpu, þar sem við róturum á milli barón og eldur. Þessi leikur verður að þriggja tíma leik. Og þetta náttúrulega upp á að fá að taka þátt í mótur á föstudag, þetta upp á að fá að sleppa því líka að spila móti hérna 3-5. Þannig að ekkert að því, þú veist, jú, maður má stríða smá fyrir hvað er að vera óbóðslega passífi núna, varkárir, en þetta rétta leiðin. Það er kannski ekki verið 110% örgur, en, sem sem áður, þeir eru basically að passa það að sé engin leið fyrir Tóbi að komast einhvern veginn aftur inn í þetta. Þessi barón að fara að gufu. 3, 2. Ok, ekki alveg svo gott. En kisan kemur inn, barón er steindauður. Þá er væntan að bara halda topp. Það er wave sem komið, gullfallegt. Keirum þetta inn, klárum þetta leik og förum í þann þriðja. Desu er að lurka, hann kemur ultið út. Og það reyndar húkinni líka sem leiðis, einst að stoppbots með þessi að Somnias frá græðin stók, sem þannig góðum. Úp, nei, hann, jú, hann kom það fullt af sjakkarans fljúgandi yfir veggin og fjarlægð. Ég ekki að horfa þetta í alunni, haustur kominu veggi líka, sem leiðis hann kominu í hálft líf, hann að fara að deyja hana mögulega hvað, stoppbots til að landa lífi. Engi brála sér flýgur inn á eftir til að reyna ná einhver
Fílisinn að gera fílisinn, það búið Exhaustan. Er það nóg? Hann halda áfram til sem búin að lenda húkinum. En kemur hauslaus, er það nóg? Nei, álfastinn dauður, hauslaus er að fylgja dauðan líka sömuleiðis. Þetta að fílisinn að fílisinn! Ég trúi ekki sem verið að horfa á þeir í alvörni tókuð á alla fimm. Holy shit. Jæja. Erum við verið bara hér? Sko, þetta er vandamál. Ég held að Nero hafi ekki... ég veit ekki. Ok. Problem. Ef að Káin er ekkert börstöndur Kitto og Kitto fari að gera þetta, núna er ekki með flas og hann er reyndar góð með QSS núna. Hann er góður að komast út úr goldkartinu. En ef þið ná ekki að drepa Fílios þá gerir Fílios þetta. Og hann er góð með svolítið mikið á item svona. Þetta var svolítið að killu. Desu líka spila þetta ógeðslega vel, hann byrjaði þetta með setið á grænsloss og tríðarslið þegar náða að drepa henni með snæpunu. Köttur sér topp, köttur sem þarf bara að tella bóta, please ekki bara horfa á eldrið drefast, eldrið er að börna. Engrið tella bótið, köttur sem er að koma hinum einu, þeir eru kátað af, Desu nær ekki hitta samt þær stælinu. En þeir eru farna fjóri fastir í pétunum, einn kemur köttur með triple stun. Og einn kemur líka svar sér, hann er að fara núna að spinna til að vinna, nenda niður rúftinu. Horfið á að fílu, hvað þetta er, Kitty sem er komin í hotlíf. Nero er að gera svo mikið, hann er ógeðslega tanki. En Kitty er með infernum, er með híli, það er ekki nóg, alvast ég kefir hana, jú, hann er þetta búið, loksins hittandi mark. Þeir mistu hausleysana, það var nógu mikið, Nero var viðbjóðslega að tanki þessi fætt. Og KR, ná að taka hennar eldardrekan, þeir eru núna að fara að kyrna beysið, þetta er ógeðslega langi, sigurinn er loksins komin hérna í höfn. Þarna, nú erum komið. Turðanir eru að falla, græsloss poppa stofarsunni inn eitt skiptið. Þetta var örlítið spennandi hérna undir lokin til að okkur góðum. Please, krakk, þetta er ofrátt nú þegar. Við erum að fara hérna inn í leik nummer 3.